Aytmaya qıyın, ne bekley. Bu vaqtace daa yağmurlar olmadı. Onıñ içün bizim Bağçasaray suv anbarı bile boş. Onıñ içinde şimdi pek çoq quyu qaza edi. O quyudan pompalarnen çıqarıp Aqmescitke suv vermege isteyler. Amma bunı bilmege kerek, ne qadar dibinden suv çoq alsaq, o qadar yerin üstü de quruy. Bu, elbette, özüñiz añlaysız. Çünki bütün özenler qurudı. Onıñ içün ne olacaq? Bu köy hocalığı ne olacaq? Nasıl etip bu adamlar suv meselesini nasıl çezecekler? Bu, elbette, bir qıyın vaziyet. Böyle fantastik proyektleri pek çoq olarnıñ. Tez-tez suyu, tuz, deñiz suyunı alıp, tuzdan ayıracaqlar, onı verecekler. Endi Putin aytqanına köre, bu pek paalı. Endi quyu qazaylar, amma gemideki su da pek az. Eger onı suyu debitten çoq alsa, su tuzlanıy. Çünki deñizden çekmeye başlay. Bu problem bar. Eger tikaran tuz kelse o dipneki sularnıñ içinde, o suyu temizlemek soñ bir qaç, bir 100 yıl kerek olur. Bu problem, bu ekologik probleması olıp çıqmaya mümkün, bu katastrofa tarafından. Amma, evet, bu meseleni Ukraina qattı turmaq kerek, çünki halqımızı basaylar, apishanede oturğanlar pek çoq. Suv meselesi da, bu da bir işğalcilerge basım degen bir şeydir.